Je miya je gothna gotimani bo time o gotika abo? Amo 6ta, 6:30 rok wngkhna. Bomo hai khe nukha nwng? Ang nukmani khe o jaga aswk tongmani se. O chini dolok bai aswk kok sai tongmani hwnkhe pura Bolero gari ayang Gabati side ni phaio pura speed khe. Hwnkhe pura yang borok yang katina naikha do o scooty phainai rok. Kati naima kati maliya hwnkhe bo amtwi khe phaiwi o current pala suja khe mo. A gari chaknai ta hwnkha khe ang khaisi phaikha loge loge no. Romnani bagwi ta bono. O scooty rok khe biyangni phaimani? Yang Takarjala side ni phai. Khorok bwswk kajak borok? Borok khoroknwi. Hwnkhe je o Bolero o hwnkhe borok da tong? Bolero o hwnkhe nukliya ang. Borok ang glass hoi khibai khe light rok jotono off khai khibai khe borok ang number nana naimani. Hwnkhe o ani phone battery kwrwini bagwi ang bono video mane photo bui nai narwk manliya light off khai thangma khe khar thang loge loge o jaga rok phaikha. Khar thang. Khar thangkha pura yang khe. Nga abono swrapsa poroi hwnkhe police rok phaikha. Borok bai o jaga crossing khaikha na borok, hwnkhe swrapsa tongkha kheno borok ayang phone da khai rwkha sida saimaliya. Mar khamano emne khe borok ayang kharkha nang kheno tang. Omo bo thai kwlai obo, bo jaga? Amtuli para bo. Amtuli na? Takarjala Amtuli. Asole mo kaisa belai pathetic condition. Miya sanja jora. Eka sarik hinwi mano. Prai 6ta, 6:30 digi o. Chini belai hamnai bono kha kaham bo hinwi mano. Chini borok gwnang Santosh Debbarma, prai bini umor 65 om hai rok. Miya Takarjala o bithi painani thangmani bini bwchamari kusu bai thangwi phaikha no. Kaisa unward ma tamo hinai bono belai kirima singcha accident. Accident o almost spot dead no hinwi mano. Bono GB twlangya koi miya prai 3ta am hai nagat o bini langma hari thangkha. Ar bini thai wngkha mo West Ratanpur ni under o Shiv Thakur, Shiv Chandra Para hinjago. Chwng oro phai sokpaikha tei bini postmortem rok khai bo twi haikha. Actually phaina thangkha khe belai bini family o belai condition bo hamya. Sana thangkhe actually Ishwar bo am hai ta khaitung, borok rokno hamya jora khe hamya no khaio ma hai. Ta bini bwchamari bo pura GB o ekdom tamo hinai bono yakung duita no bai thangkha, belai serious unconsciousness choli tongo. Brain rok phano thik kwrwi kha. Tai bini bwsala khoroksa songdari tongmani amo bo hamya. Bini mentally kisa problem tai physically bo belai weak tabuk. Kom hai jora o no bini baba bo thwikha tai bini buai do khora. Bini kumui bo tabuk ekdom condition hamya, anytime jekheno wng thang mano amtwi condition o. Hwnkhe o accident wng thano actually miya oro chwng saimankha khnakha oro rubber tipper ri phainai tongo. Hwnkhe amorokno accident khe kwlangwi thango scooty bai Bolero pickup gari. Hwnkhe amorokno motamoti tabuk jachai to kisa mankha chwng. Jachai mama yagulo thana rogo inform khaijak. Hwnkhe tini tabuk kasto rok paimani yagulo parani borok salaikha, boroni jatiya gusti rok salaikha. Bahai khe omono teisa chwng boroni compensation rok ba punishment rok bahai khe rimano borok salainai. Thana o already ang bo kok sanai. Hwnkhe ang bo suddenly actually saimanya, suddenly khobor manwi no phaimani. Hwnkhe chwng nainai financially bo bini tabo bini bwchamari ni je problem rok, je accident wngma rok, rang puisa to belai crisis abo sai lab kwrwi. Hwnkhe rang puisa ni kok to sanai thangkhe to abo jotono chukya mangno. Hwnkhe to phano ang bo chubanai, tini bono sai thangkha. Ang bo nainai GB hospital thangwi bini tamo tamo problem tong. Doctor bai kok ma salainai, tai PS o bo kok sanai, borokni je je manthai tongmani oborok bo chwng bahai khe karwi mano, omo case bo ma rinai. Omo to ekdom sana thangkhe rang puisa bai to solution wngya. Karon omo bini boss jotoni family ni korta. Family ni head of family bo. Kaisa family o head of the family kwmai thangkha hwnkhe abo aboni a family o tamo wngwi thang abo jotono saimano. Karon obono chwng nainai, tamo tamo khaiman, jeswk mansak abo chubanai financially, mentally, physically, jeswk mansak chubanai hinwi no chwng oro phailaikha. Tei chini oro phai manjak phaikha chini amchaini chairman tongo, tei chini warrior tongo, tei zonal ni vice chairman tongo, Moni tongo, chini YTF ni president tongo, tei chini chairman rok tongphaio, tei naikheno chwng bwsa tei help khaiman, amtwi je mansa chwng help khailainai ta.